Hola a todos amigos del mundo del manga y del anime, hoy os traigo esta impresionante figura de Dragon Ball de Son Goku en su estado Saiyan, creada por Banpresto para su línea Blood of Saiyan. No te perdonaré aunque trates de disculparte. Esta figura, como podéis ver aquí, lleva la palabra especial porque será bastante más grande que las Blood of Saiyan. Las Blood of Saiyan normalmente, creo, si no recuerdo mal, que están sobre los 15, 16, 17 centímetros como mucho, y esta estará en torno a los 22 aproximadamente. Así que vamos a empezar a abrirla y a disfrutar de ella. Muy bien, pues aquí podéis ver que la figura viene dividida en parte de arriba, parte de abajo, cabeza y las dos partes de la peana. Muy bien, pues aquí podéis ver la cabeza, que de verdad, o sea, realmente la cara de Goku la han clavado, o sea, está impresionantemente bien hecha. La forma, las facciones, el gesto, la mirada, la verdad es que es una de las caras de Goku que más se parecen, en mi opinión, de todas las figuras que tengo. Es de verdad una de las que más han clavado la cara de Goku. El pelo está también muy bien hecho, está muy bien detallado. Tiene el pequeño fallo, pero fallo para mí, para mi gusto, ¿vale? Porque a mí es que cuando hacen el pelo dorado, la verdad es que no me gusta nada. Aunque a esta figura no le queda del todo mal, ¿vale? Pero creo que sería mucho mejor con el pelo pintado normal, ¿vale? Con su tono amarillo normal, con un leve sombreado y un leve degradado, y creo que le quedaría muchísimo mejor que el pelo dorado. Pero bueno, aún así tampoco está nada mal. Esta es una de las figuras que prácticamente seguro recibirán un repintado de mi parte, porque el pelo, ya os digo, no le queda mal del todo, ¿vale? Pero a mí personalmente no me acaba de gustar. Aquí tenemos la parte superior del tronco, que está muy bien pintada. Si os fijáis, este tono azul clarito con sus sombras y el degradado hacia el azul oscuro también lo tiene por arriba, por detrás lo tiene completamente azul oscuro. El degradado en la muñequera, el sombreado en la musculación, en el bíceps, en el antebrazo, hombros, cuello. La verdad es que está realmente muy bien pintado. Y aquí tenemos la parte de las piernas, que tampoco se queda atrás. También está muy bien pintada, con toda esta parte mucho más clarita, esta más oscura, el degradado de color, el sombreado. La verdad es que está realmente muy bien pintado, sombreado por dentro. La verdad es que las botas también tienen esta parte más clarita y se va oscureciendo. Aquí igual tienen esto mucho más clarito y se va oscureciendo. La verdad es que el trabajo de pintura de esta figura es muy bueno. Y luego el trabajo de esculpido o de repaso de juntas también está muy bien hecho, porque prácticamente no se nota. Aquí a lo mejor, fijándose mucho y siendo muy quisquilloso, se puede apreciar un pelín, pero ya os digo que se aprecia mucho más en cámara que en persona. En persona es prácticamente perfecta la figura. Se mantiene completamente en el aire y eso le da un aspecto muy bueno. Muy bien, pues aquí la podéis ver por todas sus partes
La verdad es que la figura, ya os digo, es impresionante. Es prácticamente perfecta. Por supuesto, para gustos colores, como siempre. Habrá gente que le guste más, habrá gente que le guste menos. Pero realmente para mí es una figura que está a un nivel muy, muy alto en cuanto a calidad de acabados y de pintura. Y además, una de las cosas buenas que tiene es que podemos encontrarla por un precio muy asequible. La podéis tener aproximadamente entre los 25 y los 35 euros. La podéis encontrar en muchísimos sitios. Pues muy bien, os voy a dar la medida de la figura, que son, incluyendo la peana, exactamente hasta el pico más alto del pelo, 26 centímetros. Si medimos solamente lo que es la peana, desde el talón, porque tiene las puntas estiradas, ¿vale? Desde el talón serían 23 centímetros y medio exactos. Pues muy bien, hasta aquí el vídeo de hoy. Ahora os dejaré unas fotitos para que podáis apreciar la figura por todas sus partes. Muchas gracias por ver el vídeo y hasta la próxima.